«إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шуна хьарам ду шуна вовшийн цӀийш тӀекхийдар а, вовшийн даьхнаш тӀекхийдар а. Цундела догӀа тоьхна яцара аьлла, пурба а доцуш, нехан Wi-Fi тӀетасавалар хьарам ду, ца торий гӀуллакх хилла лелаш хьо валахь а, цхьана минотан бен тасалуш вацахь а, башхалла йоцуш. ТӀаккха цхьа хьекъал дерг волу, ша тӀетасаваларх цуьнан зе ма ца хуьлу олуш. Цуьнан зе хиларх, ца хиларх доьзна дац хьуна и хьарам хилар. Хьолада вара хӀара-м, ас сом лачкъадарх кхунна хӀун зе хир ду аьлла, ахь цу хьоладе сом лачкъийча а, я миллион лачкъийча а, хьуна цхьабосса хьарам ду иза. Я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь, я кхин цхьанна хьадисехь ма ца аьлла, зе ца деш мегар ду шуна нехан даьхни тӀекховда. Мелхо а, цуьнан зе хилахь а, ца хилахь а, алссам кхевдинехь а хьо цуьнан даьхни тӀе, я цхьа кӀеззиг бен ца кхевдинехь а, хьуна цхьабосса хьарам ду и дерриге. Юха кхин а волу цхьа хьекъал дерг, догӀа тоьхна ца хилча, тӀетасавала мегар ду боху маьӀна ма ду цуьнан олуш. Стаг шен машен догӀа а ца тухуш чу вахча, хьуна хахка мегар ду боху маьӀна ма дац цуьнан. Юха гуттар а кхин цхьа хьекъал дерг волу, керста нахана юкъахь мегар ду олуш. Уьш керста балахь, хьо цӀена бусулба вац ткъа. Я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь, я кхин цхьанна хьадисехь ма ца аьлла, бусулба нехан даьхни тӀекховда мегар дац шуна, керста нехан даьхни тӀекховда мегар ду шуна.